Er það fandist að þetta kannski ekki komið svakalega mikið óvart eða hvað? Nei, í rauninni ekki. Búið að vera frábært tímabil bæði hjá liðinu og mér sjálfri. Og frábært enda að fá þessi velun. Já, ég stolt af þessum velunum. Gaman að fá einstaklingsviðurkenningar fyrir það sem maður gerir. Komið þessi árangur ykkur blika í sumar þér á óvart? Nei, í rauninni ekki. Við erum búin að stefna þessu frá day one og við ætlum okkur allan tíman þannig að Nei, raun ekki. Það er þetta flug með hvað þá nýta hann í? Það verður einhver geggjum þetta landsferð. En núna svona náttúrulega tíma við blið búin þegar þú verður samt að halda ykkur í formið ekki út af landsleikinn sem við erum framönda? Jú, það ekkit frí fyrir en jólafrí held ég, þannig að maður þarf að halda að vera spönum, ekkit að gefa eftir. Ertu byrjuð að hugsa næsta tímabil? Nei, ég raun ekki. Maður bara klára þetta landsleiksverkefni, þannig að þetta bara klára þetta og svo sérum að hvað gerist þér stærri. Þetta eitt besta sumar í boltanum hingað? Hjá mér, já, persónulega og hjá Breiðablik í langa tíma. Þetta að stefna eitthvað út eftir svona gott tíma? Já, ef það kemur eitthvað spennandi þá skoða ég það, en annars ég bara samningsbundið Breiðablik.